Roi Mising régam, Mising agom roi, Guwahati bangkeng agom kébang, silok longésém patidung, 39tom ngoluk bangkeng agom kébang sé, noluk kolopé ngo léngkanpé émna. Odok lédupé. Odok lédu, koring dole bí ngolu, kai bím dung ngolu, aru kangkanpé ngolu, lomna sigor madopé, prithibi samaru kapodopé, bímmai ngolu kumpasumai, dol kolok konat dokupé. Odok lédupé ngolu agom supak lagi. Kai namanya apa ko? Bím légapé, ayang asiném ngolu sendikdung. Odokké, ngolukké, agak, imano odok lédupé ngolu supak ngolu, ngolu bongsaye. Odok lédupé ngolu bongsaye, bínítu dulangka. Kangkanpé annam okai ko lenmíl kapil porilun kamai. Ngo koyaboi duto, silolo baru édémpin golpo dune. Baru édé Darjeeling ké golpo dém métako, Kakoni Bari Ghat dém métako. Oi nai non dokkai kuri démpé, Syed Abdul Malik kuri golpo kuri démpin ké dune. Ngolukké. Édémpin lenmílo, amme poriluye. Ngo anné tani mang gangkor arak anné nol moyo, ngo anné tani ma anné tani kuri ngol mudu. Kap, ngoluk agom sé puko jar koye pun panna, ponna guye. Odok légangé doyi dong dulu. Édémpi kunam mana ngo appíng, supak kitabém atparung émna, appíng taniya allama. Ngo bolpé kitab ko ase na, kintu ako aji kadang to itu. Alexander Dumas émnam tani dé, Three Musketeers émnam ai famous kitab katta, odok to bí, ngo manying ko nying ko kitab ko porila odok gídai, bí asolote kitab ajon tani mang émna kintu kapé anma tu émna, matke sun sipam na ila, bí kitab malla odok ko di gamin bí kang émna. Édémpin gaon ko dum alla mang émna, ila ko dudumai. Iga, mursi eka diya su kela gaon émna. Édémpin doi mang lubo dumai. Supak, Samuguri yang ada ngokok ke patak patak ugane. Angu itu datang, bulum yang mau dari yang kang bulu juga mak pada bulu bakat. Édémpin kunam mana? Itu ini tidak itu. Mami kapan nama? Yang meeting ko ketua tak tahu. Ngolu airupé írpong kírpé idung. Ro 7 baji dokké, yuma 6 baji dokké ngolukké ager tarungém rutak. Odo ager tarung do bojerungko ager tarung dung. Odokké minamém sin gogluktak bojerungko. Odokké bulu kapé iyesong. Odokké ngolu potin kosin lalenye. Ngok agé kasunam potin kosin ngo yampo tomsariye. Odokké ngoluk sé ké bangké kébang sé. Ngolu kai ko lusar kosin lalentung. Kungkong émna. Érém hi yampo tomsariye. Odok légapé ngolu minamakké gogluktung. Agom sém kangkanpé lujon taniyékkém. Gotike bulu yampo gípunam doying dung. Odokké gípímílo ngolu aipé írpong rípé agom kébasé. Odokké ngolu sé agom sém ngolu kíni kébasok luir kokki sé ager sém ngolu gerra gídung. Bulu sin télé bottéropé tolo okaito gerdung ém tatdung, Lakhimpur télé okaito. Gotike airupé mépodung. Odokké ngolu sin bulu gíng kémpé gerpomnam dung, agom sém turmonam légalo. Agom sé aipé yokla gídubong. Misingé kangkanpé lenmabong, poisa dém bidak, amar dém bidak, kintu agom sém lumang. Odok légapé tani kídí sém agom kangkanpé ludopé, agom sém asinang odopé, bulu kolopé ngo aipé kumgésudung. Ukum ukum nogla bulu kolopé ngolu kumdung, agom sém kai turmolai, agom sém kai turmolai émna. Odokké bulu ukum kídídé sin ludung aropé agom sé kamamílo ngolu kapiyen émna. Médak ménam dé, émgel okai bulu addé bulum kangkanpé agom kídém ludopé lumang, okaimang, tolíngma pidung. Émmílo, ngoluk Guwahati Bangkeng kébang agom sé émmílo nolu émpé sohojogita pamala aipé ngasod duné émmílo? Na, ngolu ngasodmang. Bulu agom sé na ngasod duné, anné kamang. Lunné dung anné kamang. Anné kamala ngolu ngasod duné. Odokké amar ngolu ngasodmang. Appí loké ngolu ngasodmang, lunné kamang. Agom sém kangkanpé lunném ríksulama pidung. Aipé agom lunné tani ko ngolu kangkanpé bomna gílama pidung. Aro sém sémpin kobo kídí sémpé gíjari gínam kamílo. Odolok tobong agom sé aipé gírpong kíri apai. Supak dolu kídí agom lutokmabong. Édém aipé modírpé idung. Édém ngo kíni kébatopé lulíkdung. Je dolu kídí tanié agomém lutokmabong. Hindi ém na Ingraji ém luropdung. Amiké agomém luropdung. Kintu ngolu agom dém aso asopé, aso asopé mépak lagdung. Ngolu sé Guwahati town kídí sé tu abai adei 85% koi mane bulu mipagém luyala dung, Ingraji ém luyala dung. Bulu ané-abu kídí pak lakoné Misingém ludak, aro bulu gommang kídí, abai adé 100% mane okaipé Hindi pé na Ingraji pé ludung. Agom sém lutokumabong. Odokké sa aiyépé ngoluk Guwahati Bangkeng kébang agom sok, ngoluk sé ngoluk sir bím ríksula aipé mépogang sa régama bíkkolopé sin aikanpopé asin ayangko tolíkdung. সব অলপ অলপ জোৰ দি দিয়া।